Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army aziya 24 tarík, 9 mac, 2025. Alhamdulillah, Arakan zobinor bútore Mog bagi loiyóre aijja 6-7-8 din foijjonto lorai goríyore Rohingyar koumor azadi hásil goríbolla buliyóre Mog bagi terrorist group ókkolore, zein gáñti ókkol asé, inore mariyóre, kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol, yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríbolla buliyóre, añára Arakan zobinor moijjé zaga bo zaga lorai gorídde, añárattú ar honó moksud nái, Abu Ammarottú ar honó moksud nái. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríbolla buliyóre, yián fura duniyai, duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah, añára Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yiánor añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Añí acá gorír de, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala de asé dilor moijjé muhábbot, za dilor sáte dua goríbolla toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arakanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze toksim niki raikké, alhamdulillah, Allah taalar toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala de asé añárare kaim rakíbo, ar kaim rakím incállah. Yar bade añí Mog bagi e terrorist ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 taríkottú lóti lorai cúru óiyore aijja 24 tarík foijjonto. Alhamdulillah, onorar de asé zaga tuwai no for, onorar lac ókkol de asé tuwai no for. Añí onorare zanai dir, sinai dir, onora zaiyóre onorar foñsa lac ókkol zaiyóre feçai loi ano goi. Dongyo, Cowlong, Ngatte, Piyaye, Waileso, zaga inor moijjé, alhamdulillah, lorai jari accíl, onorar foñsa lac ókkol, onora de asé ére, aij foijjonto asé, onora zaiyóre, onorar lac ókkol tuliyóre loi ano goi. Onorare zanai dir, buzai dir. Yar bade zin onorar Mog bagi ókkol zaga bor zagattú onora aiyó, alhamdulillah, beci kúcir hotá. Añára beci kúci óiyi, onora aá moijjé, añárar loi lorai goríbolla buliyóre. Te ótolla onorare zanai didde ki, onora aiyó, añára aiyó. Incállah, añára Arakan zobinor bútottún Bangladecor cíyolo gíra oddor asé añára no faraiyum. Cáhadot loiyum, incállah. Arakanor azadilla cáhadot loiyum. Añára honó hálotor moijjé tuáñrare de asé ei Arakan zobin iri diyóre añára Arakanor zobinottú no niliyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Lekin onora zedún niki lorai goittó aibá, incállah, onora dilor moijjé, niyotor moijjé yián loiyóre aibá de, onora wafes no zaiba. Zeén niki ar zaga zaga lac ókkol foijjé, aijja yó de asé ze zaga moijjé de asé lac ókkol foijjé, moijjé, onora iín de asé, endilla onorar hálot endilla óibo de, incállah. Onorare zeñtté Arakanor zobinottún zaito no diyum, yián onora buzí loiyó. Bangladecor moijjé yó beca beci dai, daiyóre de asé Banglar BDR átor moijjé dóra háiye. Alhamdulillah, añára no loriyum. Añárare zedún niki zulum goijjó, maa boin ókkolor kobostán Arakan zobinot asé de, ére. Añárar mout ó ére óibo de. Añára Arakan sáriyóre honó hálotor moijjé no loriyum, no zaiyum. Yián onora buzí loiyó. Añí onorare yián zanai dir. Onora zin niki Rohingyar koumor bútottú duwá tinnúa group miliyóre de asé maijjé yián gor. Na, na, na. Duwá tinnúa zorurot no. ARSA jomat eggúa kafi. Abu Ammar Jununi jomat eggúa kafi. Onorare hótom goríbolla, Rohingyar koumor azadi loibálla. Incállah, onora yián fúni loiyó. Onorare wafes zaito no diyum. Ze zagat tákiba, zagat zai zaiyóre mariyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Onorar gáñti lac foijjá asé, feñça goi. Añára zoruri no, añárar gáñti rakón. Lekin onora ze honó zagat tákiba, añára azadi fai foijjonto añára hár hálotor moijjé onorare asé fúrai felaiyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Ar fúañre ze Rohingyar Mog ókkol asó, lorai goittó aiyór, onoráre Húciyari dir, ahéri. Yar age yó beca beci hoó giyé, añárar Amir Abu Ammar Jununiye hoiyé, onora e Mog bagi terroristore sán no diyó. En hoiyóre, onora lac ókkol fa giyé, onora húciyar ói zogói, onorar mout óile onorar thíkana hor óibo de yián, onora musolman óite gele onorattú zana asé, jahannam de yián. E bagi ókkol, tará lac ódde fote fote foñsar bacólla tái no farir. Onora Ruáingar Mog ókkol din niki tarár fuáñre miliyóre añárar loi lorai goittó aibá, onorar hálot endilla óibo. Ótolla onorare húciyar. Arkan zobinor bútottún.